Lo uzungavuma udlala abantu egameni lothando hliziyo yami hello awuthathe nangu myalo uzungavuma udlala abantu egameni Ah! Lento yazi afford wrong. Uswipe kube diza amadoda afole line emveni kwakho. Uyaswipe amadoda abedize. Sisu liginza abedize amadoda. Umswipeni. Kumandi man uzi-afford, huh? You see, if you are a working hard woman, you swipe amadoda bideke. Amadoda be lost. Akubuza ubabambe inkunzi phi. Uyaswipe. Umswipeni. Ndikhona mncema. It's my birthday month kalongo ngumswipeni. Everywhere I go I swipe. Umswipeni. Uswipe amadoda be dizzy man. Ala madoda ubambe inkunzi phi la sibona. Atizi. Atizi amadoda kubona uswipe kakhulu. Uswipe bafana babedizi. Bathi ubambe inkunzi. Bafana ava nisijongela phansi. I'm swiping very expensive clothes and things, sweetie. That's my birthday. I'm gonna swipe, even swipe till 2000. I mean 20,000. It's okay because it's my birthday. It's my birthday month. 15 Monday. It's my birthday. Man is afford. I will call much because you oh. Anyway, let me go and call up. Let me go. Ngiqhubeka nje le ndawo ndiya kuyo. Kumanje nyani. Ube ngumswipeni. Yabona uzi-afforda guys, one thing about ukuzi-afforda. One thing uncekelelo yesikolo uzozi-afforda. Kumanje. Ndiye owini yami kalo. Molweni. Thoba nguswipe lo thepha iscreen andizunifaka kwi-panel yami ngathepha iscreen mina. Andizunifaka kwi-panel yami. Thepha. Oh, man uzi-afforda guys. Left, right, center, sweet, card. Huh? Woman who's afford nyani. Ucimba singaso Joe songa kuvuthini. I'm not interested and uthetha ayavakala bayiphambene. Ayavakala ba ndithetha ephambene. Hayi ndaswipe mina. Umandi uba boss lady. Ndiswipe amadoda bediza amadoda bendibuza bapha hayibo. Mina ndinunenyoka. Ayaqala ubontomazana swipe ngolu hlobo. Abuza ba ndinenyoka. It's my birthday month. Intoni bandibuzayo ndinenyoka ndithatha phi? Ndayenzani inyoka? I'm working very hard. I'm working my ass off. Sayithini inyoka? Andibuza ngenyoka ngo. Molweni. Awubona last born kunjani? Right unjani? Ngaphila nkosazana enhle. Angiswayipele nami nona. Uyaniguda ngo. Hayi bobo. Unguda. Ndona uswipe nje just nje once. Hayi andiyuza ufuna unisebenzisa. Sufuna unisebenzisa mnce. Uniyuza. Sundispanise kapa, sundisebenzisa. Sofuna uba mhle wedwa vonini. Ngaba kumanje uzi-afforda bethu nani? Phumi ma. Utalenda ufuna nguwe. Uvela ube nomsindo uhlambe uswipe nje. Awudingi mnce ozabe sithi
Hi, can you give me money for better? Suka. Yo, hayi aba bethu balambileyo. Yilona nibagezela ke. Lambile umuntu ehleli nje. Kunzima nozithengela i-airtime. Lambile amacheruhene ndimabi. Hayi ayikombi mne yam. Soze. Zihoho. Siyatyelwa. Siyatyelwa. Kuba kaloku bayathengisa. Ko bathengisa nyani. Bafuna le mali. Abazi afford. Bafuna le mali. Nifuna bathini abazi afford? Uyolala nomnce for i-roll on azolala nam for ivaseline okanye into othambisa noba yintoni. Yebo. Ninawaqaphela bamadoda awawathanda amantombi afodayo. Ufike sene-comment ezi-snacks because uqhela abasister bakhe abazi-affodiyo. Hayi mna ndiyamthanda umuntu ozafodayo. Nkancane nibhazile sendithetha ngabanye abanganangqondo. Ufumanise kuba umuntu une-comment ezi-snacks. Ngoba osista bakhe aba-affodi bathengisa emagwejeni. Once ube intombi uzi-affode. Ubona uba amadoda aneento ezinegative arhala uzithetha and stuff because kaloku umntu kwawo bayi-8 bonke abanelishwa boyi-8 akho no. Wena amachera ayaza ukubethe wena akudibanele kwi-women's conference. Yawuze kaloku mna ndismart yabona undibetha ncam. Zawuba ndiwacebisa phaa. Bazabe bethele ukuthetha inyani kusalayo. Uyayibo? Because inyani uyithethayo. Jonga omnye ubhuti ndikhumbula. Uyakhumbula ngoba eligodi kule tani iqhame ngomatshi. So ekhaya ke bathanda ukwenza utywala and stuff. So ngoku aba ke ukushota isayida khoba abantu bafike isayida zodwa. So ke ngokhona enye ubhuti apha efamily onguceba. So uthi ke ngoku mandihambe ndiqhuba imoto yakhe siyothenga ikhadi lakhe. Xa ndifika phaa ikhadi lakhe abane-2,000 qha liyadibana. Hayi bo. Yo izontloni. Ngoku ndiyamswayipela azothi yena ke ithatha phi le mali ngaka unyanyoka uyiqoma unengqondo yolamba i-2,000. ipoverty ro. Sakubetha wena. Wena sakubetha. Woyikwa kanjani ke laa bhuti kwefamily? Ubani ngoyika umntu obroke kangaka. Kaloku i-2,000 zii-millions mosba. But kaloku ngoyika umntu obroke ngenxa beqhuba iveni. Kaloku i-2,000 ebantwini abahlala phana ayiye ifondini kunzima uyifumana fondini. Fana nabamakazi. Upheka Fana nini? nabamakazi. Andipheki sale. Ndifana nabamakazi bathanda uzenza strong apha elo xesha akho nix abayicontributayo. Kini? Uyofika bene-ideas ezinzima kodwa umntu akazukhupha nesenti. Azokhupha nesendi umntu. Hayi mna ndiyabahleka mna shem. Mna ndedwa hayi. Inoba bathi usile. Hayi ndithume kanjalo phaa efemelini waselalini kuthiwa ndisile. Nawe uthetha inyani yakho nawe inenyani kakhulu. Ufika ukutatazela kubonwa yena. Ndabuza kwamama mna. Ndithi mama, yintoni xa kusiza ubhuti bani benitatazela ne? Uyafika ke ngoku. Ndinqenqe phaa phantsi ne. So andothule iqhiya. Ndithi hayi ungaphinde uyenze le nto leyo. Asista mayibo uyadlala ithi akudlala umuntu wandiphula iqhiya ngoku. Hoxa. Hayibo Ntondo ndibiza uNtondo ke mosifaya ekhaya. Hayibo Ntondo, hayibo Thunjana yathi hayi ungaphindi uphula iqhiya mna. Ndangixabukisa. Thini? Uceba phaa uceba wam and ubroke futhi waba ngeveni embi futhi. Hayi. Inobusakonqena nangoku. Hayi ndonqena. Sendikhona mna ekhaya. Mosibona bayayelwa befike betatazelelwa. Uhlapha ayekhaya. Babona ngemoto uba ndikhona.
Yeah. Yeah, anyway, mandihambe guys mapapa yini. Ndobuka impahla zami ezidurayo expensive papa yini. Bye bye non. Banibona later Bathile on. mananga man. Utheni Mpumzi? Ndobuka impahla zami ezidurayo ezibendigqiba uzithenga papa yini. Khandithengele la. Bye. Hayi kala i-birthday month yam. Toxama. Zoza Nam kudengela nje- lasibona. Khohlwa. Siyashare mase-birthday thina. Amadoda. Inyanga. Indoda ayithengelwa nto niyanguda. Baba yini. Oh. Angikaze Impahla la. zam. I can't wait ziyadura betinani. Akho easy swipe papa yini.